Assalamualaikum teman-teman. Ini video part marinasi ayam. Untuk di video kali ini aku marinasi ayamnya, aku tambahkan ulekan bumbu halus seperti bawang putih, ketumbar, sama garam saja. Kalau ada kunyit tambahin kunyit nggak apa-apa. Karena aku lagi nggak ada, aku tambahkan ini apa namanya ya? Oh ya, desaku marinasi bubuk. Praktis banget nih. Langsung aja aku aduk-aduk sehingga merata. Maaf ya kalau voice overnya belepotan. Udah sih gitu aja untuk marinasi ayamnya. Ini langsung kita tutup aja, langsung dimasukin ke kulkas. Assalamualaikum.